si è signore la wall of china no fra io ho sparato qua e ho sparato a quella finestra di lì vabbè incredibile si si guarda ma che fine fa questo tanto no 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 noi siamo invisibili noi siamo invisibili noi siamo invisibili non è vero signor guardia signor guardia che non ci si gira dall'altro lato però se sei a signora guardia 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 non si è signora guardia Allora, come Babbo Natale butti prima il sacco dentro e poi entri tu. Sì certo, ma perché non prendi le keycard davanti a te? Bravo, bra-bra-bra-bra-bra-vo. Lì stai guardando il pager fallito. Oh! Are you sure? Ma! Ma! Ah! Dio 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 Dio! Cioè, molti litri veramente! Prendi un fiammifero e buttatelo addosso, magari con un po' di benzina. Beh, dovrebbero essere. Ok! Stop! Dove cazzo si deve andare? Eh, bravo, lì c'è la keycard, la vedi? Eh, sì, ma io già ne ho una Eh, ok, il tizio proprio appena esce a sinistra, abbiamo a sinistra Ok, non vedo niente io Eh, dovete ho io Corco, eh, dov'è Ah, buongiorno signora Attento, c'è la guardia, c'è la guardia a destra Nell'armadio All'armia Alla mia, che sto guardando Apri sta merda Apri Nofro È colpato E poi gli faccio E poi gli fa Ha ha, GK, unless Il timer, Cristo Comunque bra GK, unless Mi dai una mano che ho punti di cadavere Eh, guarda che c'è il cadavere che lo sto portando in casa Io c'ho tre cadaveri, porco giuda E il pizzo del pizzo Porco Mi smette Aiutami, che cazzo fai? Dove di che c'ho un cadavere che devo incestire? Eh, io mi sono incestito tre, porco giuda Buonasera, signora Mortelli, ma lo fai sempre? Cioè, quella la cosa divertente Che lo fai sempre È proprio ridicolo Non impari mai, porco giuda It's my life It's now Oh, basta Basta, hai capito Basta Basta Dio, porco Basta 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 Espera, la vuoi trena Maia It's gonna go off pretty quick So, be ready Oh, bravo Oh, bravo Sai che c'è un da cura Se c'è un labo Oh, bravo Comeoff Cosa ho bisogno di un alberto Che cosa ho bisogno di un po' nervoso Ma ci sta che lo fai due o tre volte Non tutte le volte Oh, non Cioè, partiamo con tre pager noi, ti rendi conto? Eh, però, tipo, partiamo con tutte le cose, ma non si può fare così? Mamma mia, ti apro la bocca e ti fiscio in gola Cioè, non è che è il tempo di assaporare le bocca... No, proprio dritto in gola! No, vabbè, basta No, basta, no, basta, basta, basta Basta, mortellini, ti prego Sicuro? Ne sei proprio sicuro, mortellini? Ne sei proprio sicuro? Fra... Eh... Andiamo a trovare il presidente Allora, mortellini Mmh... Trollare questa missione Significa subirsi diciassette secondi di cazzini iniziali che non puoi schifurare Io non ne ho voglia Per cui non trollare? Partigliari, attizia lunga Partigliari, partigli... Guarda qua, fra, fra, dimmi qua Aspetta, stai cercando gli indizi Ma come fa questa cassa corta ad essere in un muro di due centimetri? Non capisco Oh shit! Attento Oh, una sedia è troppo in questa Non è possibile Non è possibile Nooo, veramente Nooo, veramente No, fra, stai scherzando No, io non ci vado, ti raffanculo, vai tu Non tornare a trollare Non tornare a trollare Guarda qua, guard Che hai fatto? No, che hai fatto, Castallo? Che hai fatto? Hai fatto qualcosa di reparabile? O no? Che hai fatto? Non so Verde, piano, giallo Ok, io ho vero Fra, sono passato dentro la guardia Non mi hanno visto Verde e giallo Ho fatto di nuovo No, no, vabbè, io non ho parole, veramente Io non ho parole Ma tu l'hai visto stavolta? Io non ho cazzo parole, veramente Sì, l'ho visto No, sono passato da timone Sì, l'ho visto Sì, l'ho visto Sì, l'ho visto 0658 a posto YIT Cattolo Che siamo avuti, anche qua Ah, faccio sta trollata Ah, non si vede qua Anda, porca Cattolo di cazzo, sto qua No Porco, porco, il concetto di Skrillex Sì, l'ho visto Ma tu non ho di trollare e vedi che battaglia Io non trollare, io A me di trollare Sì, l'ho visto Guarda, guarda Mamma mia, ma non te lo levare mai sto vizio, eh Iniziamo col botto, cazzo Porco Giuda Mamma mia, mi stavo per vedere Eh, David Routine, non il mio madre Seguimi Ma non è bene E' bene E' bene E' bene E' qui, porco giuda Fatta, ma porco, si muoveva E tu che continui a fare Io lo vedo che sta nella Stando nell'armadio Guarda, guarda, guarda Ma che cazzo è Guarda, aspetta, fermati, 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 non fare niente Capisci? Sono una guardia che non sono se Eh, vabbè Cadi, sì, sì Cadi più giù, sì Eh? Io non vedo che Non vedo che ho capito Dammi una mano Prendi il cadavere Sta arrivando la guardia Ah, nice Grande, grande porco Ma porco Dio Non ti ammazzo Ti voglio uccidere Ti devo fare proprio del male fisico Come una persona normale Dice una cosa Ehi, è qui Come il morteliti Oh, è qui È qui È qui Ma fra io vi farei una bella cura Porco giuda Dallo psichiatra Sai qual è la mia cura? Che tu stia zitto Quella è la mia cura Fra io vi farei una cura dallo psichiatra Perché non sei normale Viste il morteliti che c'ha il problema pure per respirare a momenti Eh, no, ma lo sai Io ho il problema Ce l'ho solo io, eh Eh, fra eh Oh, è vero, eh Ce l'ho, ce l'ho, eh Ce l'ho, eh Sono andato al medical nel 2005 E mi ha detto questa Eh, sì Mi dispiace Allora Ma che d'arco Mi dispiace Ma per caso è? Eh, no, c'ho il problema No, mica perché sono stupido o sono ce l'ho No, è perché è il problema Cosa? Eh, morteliti, però Non lo so, boh Per cagare forse spremere Eh, no, non lo so fare Oddio, veramente Non è possibile Non è possibile Sì, pigliati su Un figlietto in mondo Finchè la taccava Sì, pigliati Ma che cazzo cadi Ma stai trolla Ma stai trolla Ma Va bene, perfettare Con il tuoóm Ma cosa è successo? Ma Bele box Ma ha Non erano Un Ha ha ha... Ha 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 ha... Anche il riso? Fuuu... Eh... Ho capito? Fra ma che cazzo è? Oh, ma che sta succedendo in camera mia? Fra! Oh! Ma che cazzo è? Fra, mi si è spenta da sola la luce Ma che cazzo Può essere che si sta fulminando No, no, proprio No, fra, proprio con la merda di tasto Eh, fra, solo sei Ma mi prendi l'anno No, fra, il demonio è qua, porco giù Se andessi a dormire presto te ne accorgeresti Sotto le coperte è la tua difesa migliore Ah, dici tu Eh, c'ha ragione, scusa Non pensavo, porco come guida di merda su Assassino Non mi sta fulminando